Iso lagi tegang, piye to? Lagi tegang. Kawan tiga. Atur jujuk kéné, Bin. Alih, mungkin itu nungguin karena udah nungguin ya, sih. Oh, gitu, Kak. Ini kadén bang, ya, bang ini, ya, guru ini jalan.